Maka'as an atu tama iha odamatan kloot. Inspirasaun Jesus Kristu nian iha Evanjellu São Lucas kapítulu 13, versíkulu 24. Alin ki'ikoan sira, feton-maun, inan-aman, kristaun no la'ós kristaun mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u, ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 293 iha kanál GMN TV. Belun doben sira hotu, haka'as an atu tama iha odamatan kloot. Iha domingu 21 tempu baibain, Maromak nia futar liafuan mesak manek no furak iha ita-nia fuan, atu lori ita hakbesik an liután ba iha Maromak. Ohin, Jesus Kristu konvida ita atu horik ho Nia iha lalehan. Molok atu to'o iha lalehan ida-ne'e, knaar importante ka misaun ida ne'ebé hala'o iha ita-nia moris, mak ita brani bá haklaken kona-ba Na'i Jesus Kristu ho Maromak ninia hanorin sira. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu. Fiar ida ho aten-brani hodi la'o bá haklaken kona-ba Jesus Kristu. Fiar ida ho aten-brani hodi fó sai loloos Maromak ninia hanorin sira no justisa ida ne'ebé loos ba ema hotu-hotu. Belun doben sira, iha primeira leitura foti husi Testamentu Tuan, husi livru profeta Isaías nian, iha kapítulu 66, versíkulu 18 to'o 21. Dehan de'it liafuan ida-ne'e: Ha'u mai halibur ema hotu husi lisan ho moris ida ne'ebé la hanesan. Libur hamutuk povu hotu-hotu no ema tomak ne'ebé mai husi ambiente, kultura ou lisan ida ne'ebé la la'o hamutuk. Belun doben sira hotu, misaun prinsipál profeta sira-nian mak haruka atu bá halibur ema hotu-hotu husi lian la hanesan, kultura la hanesan, husi fatin ne'ebé de'it. No Maromak hakarak atu tau sira hamutuk atu sai Maromak ida de'it ba ema hotu-hotu. No sira fiar iha Maromak ida ne'ebé bele hanorin lia-loos, bele fó moris ida ba sira ne'ebé sein kondisoens. Belun doben sira hotu, atu halibur ida-ne'e lalais, fasil. Maibé atu rona ida-ne'e mak difisil tebetebes. Iha Testamentu Tuan, la to'o de'it iha ne'ebá, mai to'o mós iha ita-nia tempu ohin loron. Ema susar atu bele rona malu. Ita halibur ida-ne'e fasil. Maibé oinsá atu hamutuk iha halibur ida-ne'e nia laran, mak ita atu rona malu, susar tebetebes. Ema ida-idak la'o tuir sira-nia hakarak no la'o tuir sira-nia gostu. Testamentu Tuan, profeta hirak ne'e saran sira-nia vida ka sira-nia moris atu bele halibur ema hirak ne'ebé mai husi lian no moris kultura la hanesan. Belun doben sira hotu, maske ida-ne'e susar, maibé Isaías koko iha ninia moris atu bele haklaken kona-ba ida-ne'e. Nia koko ho ninia forsa atu bele halibur ema hirak ne'ebé moris la hanesan. Nune'e mós ita sira tempu ohin loron nian. Belun doben sira hotu, povu hotu-hotu no lisan oioin. Povu hotu-hotu la haree ba ninia lian, la haree ba ninia kór, la haree ba rasa ou partidu ka étniku. Maibé haree de'it oinsá nia bele hola parte iha Maromak ninia mahon. Maluk inan-feton sarani doben sira hotu iha ne'ebé de'it. Isaías hakarak hanorin ita atu moris iha lia-loos ka justisa ida-ne'e ninia laran. Nia la hili ema, la haree ba ema ninia hahalok, nia ne'e di'ak ou aat. Maibé nia hakarak atu halibur ema hotu-hotu hodi rona Maromak ninia hanorin. Nia la halo diskriminasaun ba ema. Nia hakarak ema hotu moris hanesan no moris iha Maromak. Iha segunda leitura, belun doben sira, foti husi karta Ebreu, iha kapítulu 12, versíkulu 5 to'o 7, no kontinua husi versíkulu 11 to'o 13, hodi dehan nune'e. Liafuan paternidade, katak knaar aman nian, kebapaan. Atu nia bele lori ema hotu bele komprende kona-ba knaar aman nian mak nia hanorin mai ita. No nia hanorin ita liuhusi ninia Oan Mane Jesus Kristu, atu fó sai kona-ba knaar hirak ne'ebé nia iha. Knaar oan nian mak mai atu bele fó sasin. Atu hanorin ema hotu, labele hakribi kona-ba Maromak ninia hanorin. No nia hakarak atu ita hotu hela iha Maromak ninia mahon iha kadunan. Luta oan nian atu ema hotu bele hetan salvasaun, atu ema hotu bele hetan moris rohan-laek. Maromak la kastigu, ita-nia salan, ita-nia hahalok mak kastigu ba ita-nia an rasik. Liberdade ne'ebé ita uza mak bele julga ita-nia an, hodi lori ita fora husi lia-loos, hodi lori ita sai husi ema hotu nia hakarak, lori ita sai husi ita rasik nia hakarak, hodi hakarak goza ba ita-nia an. Maromak la kastigu, ita-nia an mak kastigu ba ita-nia moris. Belun doben sira hotu, profeta ninia hanorin, Jesus Kristu nia hanorin, atu ema hotu bele hakribi no hasees an husi hahalok aat hirak-ne'e. Atu nune'e ita-nia terus loron ida sei sai ksolok. Se ita hakarak haksolok de'it ho loron ohin, mak aban-bainrua, ba oin ita sei arrepende ho ksolok ida ne'ebé ita hetan, no ita sei hasoru terus. Wainhira ita hala'o iha dalan terus ida nian, ksolok sei mosu mai, hanesan loro-matan ida ne'ebé haroman ita-nia mahon, haroman ita-nia moris, iha ita-nia an, iha ita-nia família, sosiedade, kreda, no ita-nia nasaun. Ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira hotu. Wainhira ita rona Maromak nia liafuan, labele taka ita-nia fuan, labele taka ita-nia laran. Ita banati tuir buat di'ak ne'ebé iha. Buat ne'ebé aat, ita koko atu bele hadi'a atu hakat ba dalan ne'ebé di'ak. No buat ne'ebé di'ak, mantein nafatin iha ita-nia an, atu bele hetan glória moris rohan-laek. Belun doben sira hotu, tan liafuan hirak-ne'e sempre xoke iha ita-nia an, konfronta malu ho ita-nia moris. Se ita rona Maromak nia liafuan ho pasiénsia, terus ne'ebé ita iha sei nakfilak ba ksolok. Ho nune'e, ksolok ida-ne'e la'ós agora, maibé ksolok ida-ne'e sei nakfilak ba felisidade, ka ksolok ida-ne'e sei nakfilak ba ida ne'ebé di'ak liu ba ita hein hela iha loron ikus. Atu terus ida-ne'e la'o to'o rohan ba ksolok, pasiénsia atu bele hasees an husi hahalok konflitu, ou hahalok hirak ne'ebé nakukun iha ita-nia an. Maluk sarani doben sira, iha Evanjellu, São Lucas Evanjelista aprezenta ba ita iha kapítulu 13, versíkulu 22 to'o 30. Jesus Kristu konvida ita atu tama iha odamatan kloot. Belun doben sira, odamatan kloot no sentidu lala'ok hirak ne'ebé ita la'o iha mundu. Ita la'o iha dalan kloot ida, atu ita bele bá sai iha kampu ou fatin ida ne'ebé luan. Dalan kloot, odamatan kloot, mak dezafius moris nian ne'ebé ita hasoru daudaun. Ita ida-idak la aguenta ho dalan ida kloot, ita hakarak liu husi dalan ida luan, mak fasil atu ita monu lalais. Belun doben sira, odamatan kloot ne'e luta ida ba ita, susar atu ita bele hasoru iha ita-nia moris. Odamatan bele kloot, maibé ita-nia fuan la kloot iha Maromak ninia domin. Belun doben sira, Maromak loke ba ita moris ida justisa nian iha ita-nia an. Ho nune'e, sé mak hakarak hemu waniwen ida ne'ebé di'ak, tenke haksolok iha Maromak. Konfronta ita-nia an atu bele hetan ksolok. Halo di'ak ba wainhira ó sei iha mundu. Atu keta arrepende wainhira tama iha lalehan. Mensajen ba ita iha loron ida ohin, Maromak la presiza ita, ita mak presiza Maromak iha ita-nia moris. Nia hatene buat hotu ne'ebé nia hanorin iha ita-nia an. Tanba ne'e, buka la'o tuir dalan loos ba, atu labele sidi iha ó-nia moris. Amen.